Yew pîyê beno. Dê zî pitê xo benê. Maya ey pita mirena. Pîyê vano ez şono xo rê reyna zeweceno. Şono yew damêrê ano. Damêrê ey pitan ra qe hes nêkena. Yew roce pitan ray kena pey dîyarî. Vana şîrî ma rê kenger biyarî. Ey şonê kenger pêser kenê. Arê danê. Serê kerra ra, binê kerra ra, cawo zor ra. Waye vana hindî bes o, bêrê ma itya de ronişî. Şonê ronişenê, waye vana bira, şo kengerê ma biyare. Ma bonê zerre de çi hende esto. Bira şono kenger ano, maye. Waye ewnena tira, eke zerre de çî çin yo. Waye tersena, vana ma şîrî keye, damêrê ma kişena. Bira ra vana, bira to erdî? Bira vana ney, waye, mi nîyo werdî. Reyna vana, bira, to werdî? Vace, eke ma şîrî, damêrê ma kişena. Bira vano ney, eke to mi ra înan nêkena, bîye pîzê mi bişeqne. Waye şaş bena. Waye kard gena, pîzê bira xo şeqnena. Pîzê bira xo ke şeqna, eke oca de kenger çin yo. O destê xo bena çimanê bira xo, eke bira zî merdo. Bermena, dana serê xo ro. Vana mi se kerdo, çi kerdo? Bira şîyo, ez teyna mendo. Verê xo tadana zîyare. Vona mi bikirê yew teyre. Ez kuyan ser ra bigêro, vaco mi nêkişt, Homay kişt. Mi nêpişt, Homay pişt. Mi nêşit, Homay şit. Mi nêkişt, xincik kişt. A roja hetanê ewro keko vecîyeno. Vano keko, keko. Mi nêkişt, xincik kişt. Mi nêşit, Homay şit. Mi nêkerd,